Tesulanga lomphefumlo akumnyama xa Tesulanga lomphefumlo wami
wethu lelanga uNkulunkulu wethu sikunika udumo uNkulunkulu ekuseni lungo lwakho lukufanele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uyinkosi emile kuze kube phakade kuyadlula izulu nomhlaba kodwa wena umile ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uyadala indlela ehlane uNkulunkulu uyaqamba imfula kwahlonga sibi ngegama lika Jesu izwi lakho baba lisibane enyaweni zethu baba wethu onamandla likamandla uNkulunkulu wethu onamandla liyakhanyisa endleleni yethu baba wethu inkwene athohlabelela impela adingwa nasibani ngoba wena unilanga siyabonga dwala lethu laphakade siyabonga nini mandla onke siyabonga thule emfihlakalo. We thank you Jesus. Sisakuwe uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Glory to you. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ewe Thixo wamazulu kumkani wakumkani sizogisa wena si ewe Thixo wamazulu ke kumkani siyakusukisa Nkosi yamakhosi sithi ewe Thixo wamazulu ke kumkani ke siyakusukisa Nkosi yethu sithi ewe ke Thixo wamazulu kumkani yebo sisukisa wena sithi ewe Thixo wamazulu kumkani yebo siyakusukisa Jesu sithi ewe Thixo wamazulu sisukisa wena Jesu kumkani siyakusukisa Jesu sithi ewe Thixo wamazulu kumkani yebo ke sisukisa wena Hallelujah. Jesus. Siyabingelela bazalwane kuseni ngiyabingelela uma wami